Noj qab nyob zoo os kuv cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg los yog tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv thiab kuv tus niam tsev wb nrog rau wb tus ntxhais no ces peb tab tom yuav noj tshais thiab. Hauv no tseem ua zaub los yog ua dab tsi ntxhais? Hauv no ces tus ntxhais no tseem ua tshais rau peb noj na. Tus no wb tus ntxhais hlob 12 xyoo lawm, 12 xyoo ntau lawm. Ces uas kuv tus niam tsev mus rho yub kab ho kuv ces mus ntaus liaj na. Sab sab nyuam qhuav los haus dej no xwb ces uas tag kis no ces sawv tsees ces twb mus ntaus liaj lawm ces twb tsis khoom yees rau nej sawv daws tau saib na. Ces ntawm no kuv ho los yees yees me ntsis rau nej sawv daws tau saib tias hnub no wb twb pib rho yub kab lawm ces tej zaum tag kis no ces ntshe wb yuav pib cog liaj lawm. Hnub no ces kuv yuav xuas lub niag cav tom no haiv kom tag lub niag zes liaj no ces ntshe tag kis wb yuav cog liaj lawm. Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab rau nej txhua leej txhua tus, ib tsoom phooj ywg thiab mus phooj ywg los nej txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tab tom ntaus liaj na, ntaus liaj ces tej zaum hnub no yuav tsis tau cog tab sis tag kis seb puas laib zog, puas nrhiav laib zog, nrhiav laib zog no ces yuav xav kom ob peb tug zog tuaj pab wb cog thiab no. Ces tag kis no sawv ntxov ces kuv tab tom sawv ntxov mus rho kab na, tsawv loj av tas zog li os. Tab tom los lo mov nplej mov nplaum yam. Tsawv loj av, nyob nram liaj ces zoo nkaus tus poj ruam na. Ces kuv kom kuv tus ntxhais ua zaub ces xyov tag kis no twb tsis muaj dab tsi noj thiab, xyov nws ua zaub dab tsi rau peb noj xwb os. Kuv coj peb mus saib seb ntxhais ua dab tsi na. Ua zaub kib. Tsis muaj dab tsi noj li ces ua zaub kib xwb na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog tsoom saib sawv daws tuaj nyob nram liaj no ces nyob li no xwb. Ntxhais nyob zoo rau cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv thiab phauj thiab yawg laus lawm mas. Nyob zoo no vas. Nyob zoo no vas. Nyob zoo cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, hnub no ces kuv phob thiab kuv me peb yuav rho yub kab thiab yuav ntaus liaj na no vas. Kuv tus ntxhais no tseem tsis tau paub hais lus pes tsawg na, tsis tau keej pes tsawg na. Txawj hais lus tab sis tsis tau keej xwb. Twb yog txaj txaj muag tseem me nyuam yaus 12 xyoos xwb ces tsis tau paub hais lus pes tsawg. Peb ces lam nyob li no xwb na, tsev liaj ces lam nyob li no xwb, yog tsis xov li yog tsis nag ces ntshe tej khoom no yuav ntub tag li os. Ces uas ntshe kuv yuav rov qab mus ntaus liaj tso. Tag kis no sawv ntxov ces kuv cia kuv tus me ntxhais ua tshais noj no ces kuv tseem tuaj rho cov kab no na, tseem rau rau siab rho, rho seb ib pliag puas tas li cas na. No ces tseem yog tab tom rho xwb os, twb tsis tau los mus nplawm los mus khi li na. Rau qhov tias rho tsuag tsuag kom tas ces mam ua ib zaug nplawm los mus khi ces thiaj li nrawm zog. Ces tseem tshuav qhov no rau pem tod thiab tseem tshuav ob pav puag tim ntsis liag no. Nag hmo ces yeej rho lawm me ntsis na, tab sis mas nag hmo ces pheej ua ub ua no thiab ces yeej rho tsis laib thawm hnub li ces rho laib me me xwb. Ces tej zaum hnub no yuav rov qab pib rho es yog rho tag lawm no ces ntshe tag kis yuav cog. Hnub no ces niam lawv twb yuav cog thiab na. Hnub no ces hais tau ob peb tug zog tuaj ces tej zaum lawv yuav cog hnub no los ho wb ces ntshe yuav tsis tau cog na, wb ces ntshe yuav tag kis os. Es los yees li no rau nej sawv daws tau saib na. No ces yog lawv twb tuaj zom zaws lawm, tuaj txog ces ntshe twb npaj yuav mus cog liaj lawm na. Tam no ces kuv tus txiv tsev tab tom tuaj haiv liaj lawm na. Liaj ntau kawg nkaus li os. No ces kuv tseem caum nws tas zog tas zog na. Lub cav no ces mus ceev ceev tas zog thiab. Liaj ntau ces yus rhais ruam ces zoo nkaus yus cav txog txog siav thiab. Ces no ces los yees rau nej sawv daws tau saib na. Ces ntshe yuav ntau 2 xuab moos ham 3 xuab moos ces ntshe twb tag na. Caum koj mas txog txog siav dhau os. Kuv caum koj kuv txog siav tag li os. Ces los yees li no rau nej sawv daws tau saib os. Es ib pliag yog wb ua dab tsi no ces wb mam li ho yees yees rau nej saib ntxiv na. Tag kis no ces tuaj rho yub kab ces kuv ho rov qab mus saib kuv tus ntxhais ua tshais peb noj na. Ces zaum no ces twb ho ua lawv tshais tab sis tos niam lawv tuaj tso mam noj tshais ces kuv rov qab tuaj nplawm kuv cov yub kab os. Rov qab tuaj muab nplawm khi na. Nplawm khi ces tsam ib chim nws ho ntxhov ntxhov lawm thiab. Nej cov niam cov txiv, cov phooj ywg, muam phauj yawg laus nej sawv daws nej ho caum peb pab niam txiv tub thiab os. Peb yuav thaij ua noj haus ua liaj ua teb rau nej sawv daws saib na. Tam no ces peb tab tom yuav los noj tshais na. Sawv los ntxuav tes ntxuav taw kom txhob luaj luaj av, yuav mus noj me ntsis tshais tso es peb mam rov qab mus ua liaj dua. Es los yees li no rau nej sawv daws tau saib na. Ntawm no ces kuv yuav los mus nrog kuv tus niam tsev thiab kuv tus ntxhais nkawd rho yub kab na. Kuv ntaus ntaus liaj tab sis hais hais liaj tab sis uas txiv lawv ho, hnub no ces uas lawv ho nrhiav tau ob peb tug zog tuaj pab lawv thiab ces yuav cog lawv li kom seb uas puas tas li cas no ces ho lawv cov txiv lawv ze no los ho tsis tau hais tas thiab tsis tau ntaus tas thiab ces lawv ho muab lub niag cav mus ntaus lawv li lawm ces kuv tsis laib cav los hais los ntaus kuv ze no ces kuv yuav los nrog kuv tus niam tsev thiab kuv tus ntxhais nkawd rho yub kab tso. Yub kab pov pawg lug li no xwb na ces yuav los muab nplawm, yuav muab tswm zoo zoo, yuav muab khi ua tej pob tej pob li no. Txog thaum cog thiaj tsis nyuaj thiaj yooj yim. Ua li ntawd mas. Ua li mas. Es cov ntau mus koj ne, koj twb nplawm tsis tas ne. Los. Ua li ntawd mas. Koj nrawm nrawm lawm ces cia ntxhais wb rho koj mam li ho nplawm mas. 9 moo tawm lawm, 9 moo tawm xwb tab sis tshav kub tshaj plaws li na. Qab ntug ces xiav lus li no xwb, tej huab no ces twb txav tas lawm ces tshav kub tag zog li na. Tag kis no kaj ntug plaws xwb ces hnub tawm puag tim no tuaj na, hnub tuaj yog nyob puag tim no. Qab ntug ntsa iab xwb ces hnub no ces kub heev li. Ib chim 11 12 moo mas ntshe xyov lauj. Cov dej no ces kub tiag tiag, yus twb mus tsuj tsis tshua laib hauv thiab xyov tej nplej xyov yuav thev nyob dhau los tsis dhau li lauj. Teb chaws Mees Kham no mas kub tshaj plaws na. Teb chaws Mees Kham no ces huab cua sov sov kub kub kawg nkaus ib yam nkaus li yav thaj Thoom thaj Vias es kuv mus ua teb ntoo yas nrad na, kub ib yam nkaus li ntag lauj. Huab dawb pwb paug zoo nkauj tshaj plaws lauj. Li ntawd kuv yuav rho yub kab lawm na, ces thaij li no rau peb sawv daws tau saib xwb, ib ntsis mam rov qab thaij dua los yog yees dua rau peb sawv daws tau saib tau pom na. Has tsis thaij los mas, es twb xav pom koj lauj. Ntsej muag ces cuag niam nkauj kub kawm xwb los. Saib na, nej saib kuv tus niam tsev tseem tab tom nplawm yub kab, seb nplawm li cas na. Kuv ces kuv twb tsis txawj nplawm thiab. Es kuv twb tsis txawj kuv thiaj li muab thaij cia hauv no tau saib. Dag xwb, nplawm kuv yeej txawj kawg tab sis nplawm muaj ntsis av muaj ntsis nkag qhov muag. ces kuv thiaj xum rho xwb. Es cia koj. Ces wb twb rho tau pov pawg lug tom no na. Cov no ces kuv tus niam tsev yeej rho pov tag lawm ces nplawm tsis tau tag xwb. Ho pem no ces yog kuv nyuam qhuav los rho pov pawg lug xwb tshav kub kub li. Hnub no kub tiag tiag na. Nqa lub niag thawv dej xiav xiav no tuaj zaum thiab lub niag las npias no tuaj zaum. Tsis zaum ces mob qhov raws tiag tiag. Ces thiaj nqa tuaj zaum. Ntxhais, muab cov no tso zoo mas, cov no ntxhov quav niab xwb, muab kho zoo zoo rau meb mam los nplawm. Ntawm no ces yog noj su na. Ces ntawm no yog kuv tsev neeg thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws na. Cov no yeej yog cov txheeb cov ze nyob sib sib ze sib paub, sib loj sib raws. Noj mov na, nrog peb noj mov noj su. Noj mov los noj ho, noj zaub los noj na. Tam no ces yog kuv tus niam tsev tseem tab tom tsuav ib lub taub ntoo yuav coj los tuav qaub. Tab sis koj loj zog lawm, muaj ntsis hnyav tsis tshua zoo tsuav xwb. Peb coob coob kawg li na. Thaum tsis tau noj mov ces hij hij huaj huaj npaum nkaus cov diab uas noj txiv xwb, tab sis thaum es noj mov kiag ces ntsiag kiag thiab ntag na. Ntsis no tuav tau qaub taub ntoo lawm. Rov qab li cas li lauj. Tam sim no ces ho txog peb thib noj mov na. Tam sim no ces ho txog peb thib lawm. Pom tas ces yog cov kwv tij neej tsa lawv tuaj pab niam thiab txiv lawv ho cog liaj. Ho tam sim no ces yog txog niam thiab txiv thiab ho kuv tsev neeg sawv daws peb thib lawm na, cov muam yawm yij thiab cov vauv cov ntxhais lawv thiab. Ces tam sim no ces txog peb thib noj lawm na, nrog peb noj mov na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib sawv daws, hnub no ces peb coob coob kawg nkaus li na. Sov los sov thiab, ces lam noj mov ho zaub hau xyaw ib qho nyuag nqaij npua xwb. Nej sawv daws caum caum kuv Ntxhuav Thoj los, ho los nrog peb noj mov na. No na, tus twg noj ho tsis tau khav tsis tau tsau los rov qab tig loo los nrog peb noj dua na. Sov sov ces ntshe kuv tuaj tog tom no kiag xwb lauj, thiaj li lim las. Tam sim no ces twb yog 5 moos tawm lawm ces cog tsis tas thiab na, tab sis txog caij mus tsev lawm ces tso cov kwv tij neej tsa lawv no mus vaj mus tsev ces tseem tab tom them nyiaj rau lawv na. Ib hnub ob xees nyiaj kib na, ib hnub ob xees kib ces toj ib leeg na. Tam sim no ces nyiaj Nplog tsis muaj nqis li ces nyiaj fawb dhau ces ua, yus mus ua dag ua zog los yog mus pab kwv tij neej tsa tej los yeej yog ob xees lawm thiaj li xav mus thiab na. Yog tsawg ces yeej tsis xav mus, yus mus los yeej yog lawv muab ob xees yus thiaj xav mus, ho leej twg tuaj pab yus los yeej kawg ob xees lawv thiaj xav tuaj pab no na, rau qhov tias tam sim no nyiaj fawb dhau lawm. Yog plaub daim yom. Plaub daim, xyov daim twg los, daim nyiaj me nyiaj loj los kav liam tsuas yog plaub daim. Nram no los ib yam, kuv tus niam tsev wb ho Thov ib niam txiv Nplog no tuaj pab wb rho yub kab thiab ces muab me ntsis rau nkawd thiab. Qhov pcaws na. Tshuav nej yog, tshuav nej. Tshuav nej ces tau muab rau nej thiab lauj, yog li os. No yog tus kwv nkawd tus ntxhais, ob tug ntxhais. Lam tso dag tias tshuav nkawd. Ua nej sawv daws tsaug na, ua nej sawv daws tsaug nej tuaj pab pab os. Es seb tag kis li cas na, tag kis khoom los rov qab tuaj pab peb dua na. Ua li mas, tag kis rov qab tuaj pab peb na. Yog txiv thiab niam lawv cov los yeej cog tsis tas na, rau qhov tias 18 leej xwb ces cog tsis tas. Txhua txhua xyoo ces yog tias 30 leej, 35 leej, 40 leej ces thiaj tas na, cog ib hnub thiaj tas. Zes liaj dav dav tag zog na. Txoj kev liab liab tim no rau puag pem ces yog kev mus Xam Nwm lawm na. Ntawm no ces yog nroog Mees Kham na, hauv Mees Kham na, liaj nyob rau hauv Mees Kham na. Ces tim no yog kev mus Xam Nwm lawm. Nyob nram qab ke kev mus Xam Nwm na peb cov liaj no na. Txog caij mus vaj mus tsev lawm ces nyias nim maj maj nyias yuav mus vaj mus tsev lauj. Kuv tus niam tsev wb cov yub kab no ces uas wb ho ntiav ib niam txiv Nplog tuaj nrog wb rho, thaum noj su tag ntawd ib niam txiv Nplog tuaj nrog wb rho ces kuj rho yuav luag tag lawm thiab. Rho tab sis tuaj ces rho tag ob pav xwb na, tshuav peb pav no thiab. Ces tag kis ntshe tseem yuav rho ib tav su thiab mas thiaj tag na, yog wb ob leeg xwb os. Yog tias muaj neeg nrog wb rho no mas tej zaum kuj yuav tsis ntev thiab. Teb chaws no tshav kub kub li na, yus yeej xav tias yus ua yus xwb tab sis tseem ceeb tshav kub dhau ces tiv tsis taus li ces kuv ces mob taub hau tiag tiag li. Tiv tshav ces mob taub hau tshaj plaws, kuv twb ntaus tsis tau liaj li ces mob taub hau lawm ces kuv twb los so tau ib xuab moos no lawm. Plias cov liaj tom no kom tiaj zoo zoo txhob tawm tawm av no tab sis mob taub hau dhau ces tiv tshav ces zoo nkaus taub hau yuav tawg li ces kuv thiaj los so lawm na. Es twb yuav tsaus ntuj lawm os, es kuv los yees li no rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tsoom saib nej sawv daws tau pom li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab los yog lwm daim video tshiab nawb. Tam sim no ces twb yog 5 moos tawm twb yog txog 6 moos lawm ces uas tsaus ntuj lawm na. Ces hnub no los ntsib nej sawv daws li no. Ntawm no los peb cov txheeb cov ze ces lawv yuav mus vaj mus tsev thiab, kwv tij neej tsa Hmoob xwb na, lawv nyob ze ze rau tim txoj kev mus Xam Nwm tid xwb. Mus tim tab laj tid rau pem lawv nyob pem yog cuaj lav kev xwb, lawv hu ua zos Lav Cuaj no na. Ces los ntsib nej li no xwb os, kuv cov phooj cov ywg los yog cov niam cov txiv tsoom saib sawv daws, peb mam sib ntsib dua nawb.